Havar Amla Havar Karbi Rong Asar Amei ahin pen Karbi customary law alothui kacheron pon. Emethang rongrup mate longri longpat along jongsi kachari kachalom longnangji pulotangte methang arideng aron alo dovek nangji. Lasonthotsi methang rongrup mate rong asar atum methang chari chalom longnangji aphan pura kethek kere atum pen mathadamsi Karbi customary law alo sonse ponlo. Lasi kedo-an rong asar atum setame methang aron arong along kacharjap mate chari chalom aron kachini nangji akenangsot pu mathadamsi Vothatlangso Serdihun Aklam along Karbi customary law ahong pharla along mei ingni pon. Lapen bangso amei Duar Amla Havar Karbi Rong Asar Amei ameiphu Mensing Ingti pen mei chari ponsi bangso amei along Board Chairman Lipson Bey alohi aman pen chetongdun pen anparta me Duar Amla Karbi Rong Asar Amei convenor Bronson Teron pen kedanglok ke-ongdung Karbi Rong Asar atum chetongdunsi ardi pidun rinti. Pen anparta me Karbi Rong Asar atum setame keklem kedam nangji aputhak penang an apor chingki chethan pen bangso amei along Karbi customary law alothui cheron ponsi ingsamjin pen mei pichun pon. Vothatlangso pen Rajen Ronghang, News Fast Karbi Anglong. To pini dak Duar Amla Havar Karbi Rong Asar Amei atum pen patirpi pen pini Serdihun Aklam along nelitum mei ingni pon. Labangso amei along ke pini customary law book lapen proceeding of village court lapen ke lamhoi kabirti alo pu isi register do. Lahui amakha nelitum rong asar atum aphan cheron chebak. Pen pini labangso kacheron kachebak abangke traditional village court pu apharman pensi nelitum chebak ponlo. Non kedamtang an abangke nelitum rong asar atum ajakong do-an ta council pen nelitum aphan nangpanongpilo. Lasi bisar kidar along punon, longle phelang amo along punon, nelitum rong asar atum non ephrang pen abangke nelitum othip thekji aphan nelitum rong asar do-an ke pini amei along ke nelitum chepare ponlo. Lapen nelitum Karbi Rong Asar Amei atum ako puthot nelitum pini dak chepare ponthu. Labangso chepare pon alam abangke lapu helo, nelitum rong asar atum kedo kethak ning aron atang. Ilitum rong asar atum ke kaiketa ingthirjir lapen ke kecho kejor amo punon ilitum chere pon nang lapen lason thakthak rong abasapi atum punon rong along so-arlo do-an aphan ke keja ponji atum pinaklo. Lasi rong abasapi atum anta pini labangso amei along pen ilitum chingvai ponlo, kedo kethak lapen mekar methur aphan ilitum japon pame, ahokpet atovarsi ilitum pon nangpo pusi rong asar do-an ta pini nelitum cheparai pon.